Trata de estar cómodo, en calma. Y si en este momento tienes algún problema económico, tienes preocupación, tienes estrés debido a tu economía, ponle un número que tanto te preocupa. ¿Qué tan grande es tu preocupación? Del 1 al 10. Y déjalo en manos de Dios, del universo, que es infinitamente abundante. Busca un lugar libre de interrupciones, donde puedas darte a ti mismo este regalo de abundancia. Y vamos a fortalecer estando completamente vacíos, sin mente, sin experiencias negativas espirituales, sin emociones debilitantes. Y enviamos todo el exceso de mente, todos los pensamientos densos y negativos y recurrentes, los pensamientos involuntarios y las experiencias negativas y preocupaciones de tu vida cotidiana, de este tiempo, de este espacio, de otros tiempos y espacios. Estamos libres de ese efecto negativo acumulado. Lo enviamos a otras dimensiones, otros campos energéticos, otros tiempos y espacios, lugares desconocidos, otros universos. Vamos a fortalecer nuestra neutralidad para poder estar en un estado de calma, de tranquilidad. Y vamos a nivelar los neutrones, protones, electrones. Y fortalecemos sus dinámicas, bordes y vértices. Nos fortalecemos para estar positivos, no positivos, negativos, no negativos, para saber, para no saber, para creer, para no creer. Y nos fortalecemos para que nada nos afecte, nada nos moleste, nada nos preocupe. Nos fortalecemos para que nada nos debilite. Vamos a sintonizar con nuestra respiración, inhalando profundamente. Exhala y libera cualquier tensión o preocupación que puedas estar sosteniendo. Permítete realizar un trabajo en excelencia para abrirte a la abundancia en todas sus formas. Economía, relaciones y salud. A medida que te sumerges profundamente en tu respiración, comienza a visualizar una luz dorada que va llenando todo tu cuerpo. Siente cómo te baña, cómo te inunda. Y vamos a iniciar con gratitud. En el estado de gratitud no puede existir nada negativo. En la gratitud no puede existir nada que no sea solo armonía y plenitud. Acorde con tus sueños, con lo que tú quieres en la vida. Vamos a agradecer de antemano. Y gracias al universo, gracias a Dios, gracias a todo aquello que quieras agradecer.
Sukriya, Tugyeche. Gracias. Y vamos a fortalecer nuestra conexión con nuestra energía del dinero. Primero fortalecemos nuestras relaciones significativas y eliminamos todos los karmas directos e indirectos y parcialmente indirectos con todas nuestras relaciones significativas. Y nos empezamos a fortalecer para conectar con la energía del dinero, para aprender y aceptar que hay un universo abundante. Nos fortalecemos para ganar dinero haciendo lo que nos hace mejores personas, con nuestros propios dones, nuestros propios talentos. Nos fortalecemos para realizar nuestro propósito, para conectarnos con la inteligencia universal, para estar en armonía con el universo. Nos fortalecemos para experimentar plenitud en lugar de fragmentación. Y nos fortalecemos para renovarnos en la manera en que hacemos las cosas, para cambiar de mentalidad, para hacer las cosas diferentes, para innovarnos y transformarnos. Nos fortalecemos para la abundancia de posesiones físicas. Nos fortalecemos para el bienestar, para satisfacción emocional y psicológica. Y nos fortalecemos para traer dinero, para manejarlo, para invertirlo y gastarlo. Fuertes para lograr nuestra independencia económica. Fuerte para ganar dinero de la forma en que te gusta y que sea de una forma sencilla y rápidamente. Que disfrutes el proceso, que sea divertido. Fortalecemos nuestro cerebro para aumentar la tranquilidad y la inteligencia física en este tiempo y en este espacio, en todas nuestras células, moléculas y átomos, y en todas nuestras partículas cuánticas y lumínicas. Nos fortalecemos para reconocer y aceptar múltiples oportunidades y múltiples opciones de ingresos. Fuertes para conectar con otras personas que ganan dinero. Para estar atento a los demás y sus necesidades. Para prestar apoyo a otras personas, para estar confiados. Fuertes para honestidad. Fuertes para brindar soluciones. Y eliminamos la falta de atención al logro de nuestros proyectos. Eliminamos que nos debilite empezar nuevos proyectos, empezar nuevas relaciones. Nos fortalecemos en enfocar a tener resultados, fuertes para expresar valores que inspiren, fuertes para contagiar alegría y felicidad. Eliminamos la impaciencia frente a otras personas que no aceptan de inmediato nuestras ideas. Eliminamos el querer siempre tener la razón y nos fortalecemos para extender fronteras, para duplicarnos. Nos fortalecemos en tener mayor claridad en cuanto a nuestros objetivos, nuestras metas, nuestros desafíos. Y somos fuertes para que todo lo que imaginemos y nos propongamos sea de contribución para nuestra vida y la vida de nuestros seres queridos. Fuertes para que esto se convierta en realidad. Nos fortalecemos a estar receptivos a la abundancia de ideas y eliminamos que nos debilite la competencia. Fuertes para inspirar a otras personas y elevar el nivel en el que hacemos las cosas. Fuertes para elevar el nivel de conciencia.
Nos fortalecemos para identificar con mayor rapidez el problema y la mejor solución. Gracias. Aumentamos la velocidad de la percepción y aumentamos la inteligencia física para eliminar cualquier conflicto. Fuertes para tener un equilibrio en todos nuestros soportes energéticos, para que estén centrados, equilibrados, estables. Nos fortalecemos para construir una cultura saludable, edificante. Y nos fortalecemos para tomar decisiones oportunas y decisiones correctas el 100% de las veces, el 100% del tiempo. Fuertes para no cometer errores que atenten nuestro futuro. Nos fortalecemos para aprender y seguir creciendo continuamente, para recibir información oportuna. Fuertes para la neutralidad, para aumentar la intuición, y nos fortalecemos para accionar, para hacer lo que sea necesario para que las cosas empiecen a cambiar. Fuerte para los cambios y entender la necesidad de cambiar. Nos fortalecemos para tener mayor claridad. Fuertes para sentir, percibir, intuir. Y fortalecemos nuestra línea media para resultados inmediatos y exponenciales. Eliminamos todas las experiencias negativas del pasado, de esta vida, de tiempos y vidas pasadas, otros tiempos y otros espacios. Nos fortalecemos para ir hacia el futuro en una dirección correcta. Nos fortalecemos para activar nuestra inteligencia física, nuestra inteligencia financiera, para lograr resultados sistemáticos con mayor facilidad y atrayendo un efecto en cadena de abundancia. Eliminamos todo el efecto negativo acumulado de emociones, sensaciones y reacciones del pasado que están ancladas a la escasez. Nos fortalecemos para realizar nuestros sueños, nuestros deseos, nuestras aspiraciones y aumentamos la flexibilidad. Eliminamos el estar sobrealertándonos, sobreprotegiéndonos y nos abrimos a esa energía abundante. Nivelamos las ondas cerebrales que provocan ese miedo. Nivelamos la velocidad de los átomos de la energía del dinero con la velocidad de nuestros átomos en una misma resonancia. Y nos fortalecemos con la velocidad del planeta y la velocidad del planeta con nosotros. Nos fortalecemos para la libertad que nos lleve a prosperidad y abundancia. Fuertes para la felicidad, para reír, para el amor, para la dicha, para compartir, para la existencia, para la armonía. Aumentamos la producción, absorción y transporte de todos los neurotransmisores hacia todas las partículas cuánticas. Y aumentamos la energía en el sistema nervioso central. Eliminamos todas las influencias externas y no externas que no estén acorde con la energía del dinero y debilitando tu economía, tu prosperidad. Nos fortalecemos para liberar, proteger, independizar y soltar todas las memorias, residuos, remanentes y huellas que están debilitando tu conexión con la energía del dinero. De igual forma,
Liberamos, independizamos y soltamos las memorias de nuestros antepasados que hayan podido debilitar la relación con la economía y la prosperidad. Eliminamos todas las debilidades físicas, mentales, emocionales, psicológicas, psíquicas y espirituales. Y millones de desigualdades, desnivelaciones, causas, fuentes, razones, todo lo que esté causando un bloqueo o que estén causando un efecto negativo y debilitando nuestra economía y nuestra prosperidad. Todo eso lo hacemos igual a cero menos infinito y las enviamos a otras dimensiones, campos energéticos, tiempos, espacios, lugares desconocidos. Las enviamos a otros universos. Y eliminamos las emociones, sensaciones, todo lo que esté debilitando la abundancia. Los juicios, la culpa, la crítica, el miedo, la frustración, el enojo, la ira, la desesperanza y millones de emociones y sensaciones y todas las combinaciones las hacemos igual a cero menos infinito y las enviamos a otras dimensiones. Eliminamos todas las interpretaciones erróneas y estrategias erróneas. Eliminamos el exceso de esfuerzo y el exceso de relajación. Fortalecemos dinámicas cuánticas, bordes y vértices. Y reiniciamos y recalibramos, reprogramamos, reseteamos y reactivamos y rejuvenecemos nuestro cuerpo, nuestra mente, nuestro espíritu y nuestra relación con la abundancia. Vamos a recalibrar, reprogramar, resetear esas ondas energéticas, esas estrategias y movimientos cuánticos para que estén acorde, equilibrado con la economía en abundancia. El universo es abundante y vamos a estar en la misma sintonía a partir de este momento. ¿Estás listo? Respira profundamente para reiniciar. Respira profundo y comienza a sentir cómo el universo y su abundancia, cómo la energía del dinero, cómo los átomos y todas las manifestaciones cuánticas del dinero están en el mismo equilibrio, en la misma resonancia que tú. Siente la fluidez. Respira. Estás reprogramando para estar en equilibrio con la abundancia. Trae a tu mente esos sueños más grandes y atrévete a agradecer porque ya están dados. La manifestación de todos tus sueños ya están esperando por ti.
Gracias. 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 Respira profundo y comienza a sentir tus sensaciones externas. El lugar donde te encuentras, la temperatura, los sonidos de tu entorno. Si estás dormido, mantente en ese estado de reparación profunda. Si estás despierto, puedes retomar en este momento tu estado de vigilia y abrir tus ojos en el momento que tú lo consideres. Recuerda mantener agradecimiento por todo este trabajo. Yo recomiendo practicar esto 21 días seguidos. Sin embargo, tu agradecimiento es como si estuviera realizado a partir del día de hoy. Si esta meditación fue de valor para ti, háznoslo saber en un comentario. Tukshe.